sari kaham, kha khaio norok jotono kaham kwrwng tongmaina. Tini khai chwng norok nugwi mankha na, yang ukologo background o nugwi sai mankha na. Tini khai chwng Khumulwngo phailaijak, Khumulwngo phailaikha ta hwnkhe, chwng para thangmani prai 1 month hai rok wngkha na, 1 month to wngya mane katwtwi rok wngkha na ta. Hwnkhe kisa para o problem kwbangma tongma bagwi hwnkhe chwng para o ma tongkha. Hwnkhe haiphano norokno problem rok share khaijakya. Hwnkhe saliya aswk sana thangliya. Hwnkhe chwng tini phaikha Khumulwngo, hwnkhe tini phaiwi pura ekdom busy wngsukha. Ekdom nok rok tamo sanai pura haduli mang, ekdom nok rok ligir sigiri hai ta. Hwnkhe haini bagwi tini pura nok thamung mangno, nok rok humang pharmang, aboni bagwi pura busy salo video khailiya. Hwnkhe video khailiya, hwnkhe tabuk horo se ang norokni bwskango kok sawi tongo. Hwnkhe norokno ang sana muchungo norok bomo hai video naina muchungo kisa sadi. Hwnkhe ang to je para o tongphuru, Kokborok short drama norokno je ma manni khai phunukha. Je ani mantwi je ang sai mantwi ang short drama norokno khai phunukha, Kokborok short drama. Hwnkhe baksa borok hwnkhe ani o video no chajakya wng mano. Baksa borok hwnkhe chajago, mo hai comment sokphaio ta, baksa borok hwnkhe video teibo khaidi, video chao, obotwi rok hwnwi sao. Baksa borok hwnkhe tamo obo rok hwnwi comment khaio. Hwnkhe chajakya rok phano wngkha na ani o short video no chaya hwnkhe nakardi. Hwnkhe norok bomo hai video naina muchung kisa comment o sadi, hwnkhe ang norokno khai phunuknai short video khe short video, hwnkhe short film khe short film, mane short drama ta, hwnkhe vlog khe vlog, hwnkhe mukbang khe mukbang, hwnkhe tei challenge video khe challenge video, mo hai rok ang norokno phunuknai. Norok comment khaidi, norok comment khaikhe se ang khai phunuknai. Bo vlog rok mang, belai vlog rok mang naijakna akai khna hwnwi haini bagwino ang duita short drama khaikha, aboni bagwi baksa borok chajakya phano wngkhana, comment je sokphaimani ang nukmani, hwnkhe haini bagwi norok comment khai sadi, bomo hai video naina muchung. Hwnkhe ang tabuk kitchen o thangnai, kitchen o thangwi puila mai mui songrwnai. Hwnkhe tini horni simi no vlog start wngkha ta do. Hwnkhe tabuk chwng kitchen o puila thangnai, kitchen o thangwi mai mui songpaigrana ta, ang tamo mui song phunukgo norok tini naitongdi. Ang norokno mai mui songna swkang, mukhichwng tamo tamo paitwi hai khe phunukgo, obo khe phantok, nokni phantok na, hwnkhe obo khe sar sapan, hwnkhe obo khe lubiya, hwnkhe obo khe Sprite, hwnkhe obo khe lebu rok, hwnkhe tai tomato eko, hwnkhe tai teng thok, obo khe dal, obo khe motor, hwnkhe obo khe berma, tei obo khe chajaknai tamjani sido bisingo, hwnkhe eko moso, tai eko oro alu rok, piyaj rok, risum rok, haising rok ta. Hwnkhe tabuk dal songrwnai puila, dal chanai, hwnkhe kunu tubuliya, hwnkhe dal no chanai, dal no labar hwnkhe ba dal thokjak bai hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk dal rugwi tongo eko, hwnkhe mai bo bwtwi kati kati, mane bwtwi ranya khuta, hwnkhe obo khe moso, moso deng khaina bagwi moso yoknai tawa o, hwnkhe obo khe baja khainai alu bai lubiya no baja khainai ta. Hwnkhe dal rugwi tongmani se, amo side kaisa gas pai thangwi ri rikha ta. Hwnkhe amo se yang mai bo bwtwi ranti ranti ransukya kho gas pai ri rikha. Hwnkhe haini bagwi tei kaisa gas narwkjak tongo, hwnkhe tabuk thepanai gas no. Kolomwi tongkha ekdom gas pai thangkha, gas thepanani ringrana yango to. Gas pai thangkha, gas thepa laigena tabuk. Yang tola o se swkang puila off ma khaigranai. Yango nahade ani mai mui songmani adang madang wngwi thangkha, hwnkhe tabuk gas thepanai, ang khe gas thepana hwnkhe no tamswk kiri kunu sawi manya. Pura waisa phuru gas thepana hwnwi thepama se tamni phut changjakha ta, aphuru ni simi khe ang gas thepaliya. Aswk khe kirio, aswk khe kirio, haini bagwi no norokni khachuksa kumui no ang gas theparwi tono tabuk. Babai dal songwi se munani nai tongkha, eko nahade muntwi muntwi, hwnkhe yango hwnkhe moso yogwi paikha ta, moso deng dengna bagwi tabuk khe alu baja khaina nai tongo. Khe mai mui songbaikha, eko alu baja, tak pakulo ni chari sinai mai. Khe yango dal ma kotok songthaka. Dal, dal ni kobor mang sisi nogo ekdom dal thokjago. Haini bagwi dal songwi rwkha, dal chaya balukha bwla. Yang khe mai. Dal labar mang. Ke mosdeng ke, ang risu mosdeng khaina hwnmase, piyaj mosdeng se khai sio. Tini belai no hop hop ekdom room pura ekdom tungwi se tong sio. Maisa sinaro baba. Tabuk hwnkhe 8:30 tamwi tongkha. Hwnkhe Paplu no mai chari paigrwnai, aboni pore khe chwng chasinai. Hwnkhe ta Paplu no mai charigrana. TV rok nai tonglaio ta jawi kho. Hwnkhe tabuk Paplu no mai chari paigrana ta. A few minutes later. Jotono mairok chabai TV nai tonglaimani, hwnkhe yang khe fan charge rwmani salni simi tabuk phano rwbaiya kho. O fan no charge rwma balok sukha, pura kotor 3-4 ghonta no nango do, hwnkhe chwng je 5 rok ni simi rwmani, tabuk phano charge wngya kho. Charge wngkha khe green o chwng ta green tabuk phano phaiya kho, yellow se kho. Khe aswk mar khe time nakha bo. Hwnkhe yang to TV yang thangnai. Nok rok haiphano se ugurjak rok khuna ani nok. Pura lisi lisi ko kaham khe porda rok bo sujai ekdom porda moila. Nani ko ani mwtai rok. Ani mwtai order rijak mwtai nok. Ang boro ton rego se tonijak. Order rijak obo sapai khe norokno phunukgwna ang. Khe ani moso. Tini norokno jotono phunuk sinai. Mane phunuk sinai mane salo phunuk manya bwla. Ani moso no hwnkhe ang phaikhe naimani ta hwnkhe chwng kwrwini bagwi ani moso rok thwi thangwi khe ta bhadro mas ni aswk satung kutung ma o hwnkhe ba. To omo le kisi no wng tongo haiphano thwi thangkha. Khe yang khai to. Khe yang buini nok. Khe tao kisa. Omo nwng nagrana thanda. Korom kha. O phaidi. Tripura tukunani jora manyani bagwi sariko tukumani je ri kisi tongmano tabuk thuya sani swkang lamai akui ri rinai, hinkhe ri rok akurok lamai paiwi chwng horni thuwi paisinai. Hinkhe norok nai tongma bagwi belai kheno hambai, hinkhe norok bai ang khwna phungo se malaisinai. Good night jotono no. 2000 years later. Jotono no phung kaham tei lamsok phio haino hai tini khe satung tongmani mar aswk khe satung wachiri phaikha pura bhadro mas ni satung tabuk hwnkhe brush khaigrana phungni brush rok akhor khai malai norok bai hwnkhe yango tini achugo tamswk o jaga tok kasawi pung phaikha pura pungmang pungmang se chwng sichawi ma phaisio hwnkhe yango nahade ani bari rok ekdom bolong wngwi tongmaikha mar khe. Hwnkhe tabuk bisna bupranai, bisna rok akorok sunai tini kunda rok akorok sunani hinwi khao chongwi tongo porda rok. Haini bagwi jotono ri rok khulugwi tongo ang tabuk je kunda rok porda rok ta. Hwnkhe ri sujaknai kwbangma tini nahari oro chusa oro chusa sida kwbangma ekdom tabuk porda no khuluknai ang jotono subainai mane ordek ordek khe sunai ta khaksa digi sunai ta hwnkhe obo khe gangla bwtwi songwi tongmani mamwi songtwtwi no ang ri rok sukurugwi tongo ta eko ri suna bagwi. Hwnkhe gangla bwtwi songwi tongo tabuk. Kolomwi tongkha pura nok rok tini pharbainai, phubainai, mane miya khai to nok rok phupaikha do, hai phano porda rok sunani somoi kwrwi kha ta. Hwnkhe uko khat stand tongmani oborok bo buprajak liya miya, hwnkhe tini bupra bainai, buprawi akui je porda rok suna tongmani borok subainai, ekdom moila wng tongmaikha ekdom. Duphung duphung haduli mang wngwi, hwnkhe tabuk ang porda rok suna nai tongo. Fan ni yakni kisa kolomwi tongkha. Hwnkhe tini ni video no bo haino norok omo hai khe choyawi nai tongdi. Chwng daily daily no tongkha, hwnkhe le aswk uko daily daily sap khaijakma bai moila wng glak hwnkhe chwng bisi tongya bwlai yang Khumulwngo. Haiphano Papulu bo pori nangya khudo chwng. Aboni bagwi thik mote tongjakya tei yang Khumulwngo. Phaiphuru khe phaio, thangphuru khe thango, ate hai mang ta. Tei Papulu to 3 bosor kanai December haikhe kai, hwnkhe aphuru to school o admission khaina tongo no. Bhorti khaina hwn tong ta, hwnkhe December ni simi hwnkhe kaham khe no tongjagwno hwnwi uansugo yango. Hwnkhe tabuk suk jora khe to bo porina bo wngya khuba aswk tongjakya tei bo. Haini bagwi December ni simi khe pura tongsinai tei oro atwi khai. Tai aswk khe thongjak glak para o. Bo porikha hwnbai ta. Hwnkhe bo porina bo wngya khuba hwnkhe haino yang waisa parao thango, yang waisa phaio, amtwi wng tonglaio ta. Ha? Tamo? Oh, nukha, nukha. Oh, bini boi kari di hinwi sao. Ako, hello guys, hwnkhe. Tabuk din to ekdom miring suka papu bai ekdom. Khe tabuk omo ri rokno puila chomwi ri higina. Bai bai khe ri rok thewi akui norokno phunuk sinai. Khe nai tongdi. Satung tongo hwnwi ri rok akorok sui rimale watwi se mar khe ja khe phai tongo nahari. Ani ri rok baksa rano baksa ranya wng thangbai khe ekdom kisi wngwi mar kheno watwi nobar phaikha tini uno hau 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 khaiwi uansano nobar bai watwi bai khe phaiwi uano barinda rok siwi agwi kwlang thangkha ri bo jotono si thangbai kha teisa. 2 hours later. Tabuk hwnkhe courier no naisingwi tongo ani Flipkart ni manwi order rwmani abo sokaikha hwnwi phone khaijak. Hwnkhe iko ang tabuk tolao thangwi no naharwi phaikha, obo hwnkhe photo frame khaijaknai, hwnkhe sok phaikha, hwnkhe ba tabuk sakao tubui phaikha, hwnkhe tabuk bono ang norokno khulugwi phunuknai iko nahardi, oro tongo soita, hwnkhe soita photo frame khaijaknai, hwnkhe photo no print khaiwi mane kariwi, photo kariwi oro jotono fitting khai rwbainai ta, fit khai rwbainai ta. Hwnkhe soita tongo oro total photo frame. Hwnkhe iko obo hwnkhe ani mwtai tongjaknai nok. Hwnkhe obo hwnkhe 404 taka ang order rwi naharmani omo Flipkart ni no. Obo bo tini no sokpaio, haiphano courier alada alada. Oboni no courier alada tei kaisa bo courier alada. Hwnkhe obo khe mwtai nok. Hwnkhe mwtai nok tabuk thepagrana. Naidi ani mwtai nok fitting khaiwi mwtai rokno achugwi ri ribaikha. Hwnkhe norokno naithokjak khe kisa comment o sadi. Hwnkhe friends, chwng tini ni bagwi hwnkhe video aswk jora tini wng sinai, tamni bagwi hwnkhe video bisi khaikha khe logwi thanai, haini bagwi aswk jora tini wng sinai.